ia te aule ava ma le whaaloa le tele tawai le nganga whaafitai ma le whaamanu atu I le atua te o whono whaatuai lau whaasaunga I le nei fo I tae au fau tae au nei o le sa sifuru tolu mati lua afe lua sifuru lua le pa ia I le tātou e kale sia whawhea fo I tātou pa anga masani I lunga o le nei ala ata whaamano atu I loutou langi maina le ngata I lea whaatalo whaatufo I le o uso kerisiano whaafonga mai le tu ma le tu o le lanolangi la tō e o maua mai le nei whaasera launga o le whai wa tātou whailoa I lunga o ala leo te le vavave wa as tātou tāpua inga I le atua I le nei tae ao nganga mawalunga hina ia whaafo I lona vi inga a wa ia te whaapopo mai loutou so I fua masumatu wala vai vai tātou te whaawawa I pēa lo tātou wala awina I le ola nei I le tātou mōli mau ia te ia malo nā alofa tū noa ia e whaatalofa whaapitoa to I fo I o tātou mtu tausi le mamalu I o tātou ta mā ia matina mātutua taina ne fo inisi o ngotia I whaatafa ngase ngase ia ona o le tino ua whaangase ngasea ia e mai se fo I o le mawhau nisi fo I wala whai le nei tai au I whaanoanoanga ia ono o motu sia o mawhutanga mamae I mai e pele e ala I le wala upa ia alo tātou tua whaamalo loutou on sai whaafetai loutou taliti ngā ma le whaatutua whaatotoa whaalangolango pēr I le atua whaamalo sia ai le tātou wala whaale nganga I le oli moni o le atua ma whaatumu inai tātou I lona mata ngo fie I le usoe o maia se I o tātou tāpua I whaatasi atu I le atua I le nei tai au I nā whaea I lunga o tō ulu o tō whait tō ai Ia whaea I nei lunga o tō pui pui o le whaavavaue se I ulu atuai I le tupu mamalu o ai ea le nei tupu mamalu o I ova o au o ia lava le tupu mamalu se I tātou te tālo Iehova mamanae le atua o le langi ma le lalolangi o le atua o le alofa tu noa o le whaamaoni ma le amiotoni le atua e whaalangolango ma whaamoe I ai o tangata whaatuatua umalau I le ua mātou o mai whaatasi malau whanau whaafonga mai I le nei tae au I o luma mātou te uluai whaapai atu I lawa fio ina ia fio I folo wanganga pa ia I lunga ia te mātou o mai lau whaau unga e ala I lo wanganga a o mātou o tāpuai mai fo atu ia te oi le nei tae au a mataina e lawa fio le nei wha moe se ia o atu lava I lona whaai unga e atu atoa matonu ai le ngā luenga a whaia nei ona o Yesu ua mātou te talo atu ai Amen o le ao tātou vivi I le atua I lona vi inga o saunia mai mo I tātou
o le whaitawina o nisi o fionga pa ia o le tātou tua. O le tusi filifilia mo i tātou le nei tai ao e tusa o le whaasino manga le tusi whaitau aso. La maua mai le whenga inga tuai. E soto e lona mata upo e tolu sifulu ma le lua, te whaitawina, le whai upo e sifulu ma le iwa. Whaangata mai le whai upo e tolu sifulu ma le lima, ia po le whai unga o le nei lava mata upu. E soto lona mata upo e tolu sifulu ma le lua, whaitawina le whai upo e sifulu ma le iwa. Whaangata mai le whai unga o le nei mata upu. Whaafonga maia, ia fionga pa ia le tātou tua. Ua whaalatala atu o ia I le tongana wapi. Ona I loa ile e ia o le tamai povi ma le siva. Ona tupu tele ile o le ito mose. Ua lafo ifo papa maa na iona lima. Ua nuti ai lalo le maunga. Ona tango ile o ia I le tamai povi na lato whaia. Ua susunu I lafi. Ua olo ai ua whai ma efu. Ua sasa ai fo I le vai. Ma wha inu ai le whanaunga Israel. Na whai atu leo mose I a Arona. O le ale mea na whai ele nei nuu ia te oe. Ina ua e whao o ai le nei anga sala tele ia te ilato. Ua tali mai Arona. A ua ne I tupu tele mai le to sao lo wali. Ua e si la fia le nuu nei ua le anga lava I lato. Ua lato whai mai ia te au. Ina whaia mo I tātou se atua e mua atu ia I tātou. A wā o le nāta ngata o mose na ave na e tātou nei le nuu o aiko pito. Tātou te le loa pē se ase mea o ia te ia. O na whai atu lea ia te ilatou. O e o iai auro ia motusi ese. Ma ia latou au maia ia te au. O na au lafo ai lea I le afi. I le ua sawa I le nei tamai popi. Ua waai atu mose ua salalau le nuu. A wā ua whaasala lau vale ina e Arona, e whaalumai nai I lātou I e langa mai a te I lātou. Ona tu lai leo mose I le whai tutoa o le tongana wapi, ma whape atu, o ai se au mai ova, e nā sauia I a te au. Ona whaapotepoto mai lea I a te o le whanaunga levi umalava. Ona whai atu lea o ia I a te I lātou, o loo whaapea ona whetalai mai ova, o le atua o Israelu. Ia taitasi ma tuulana pelu I lona I tū. I nā whewai ia I lea whaitutoa ma lea whaitutoa I le tongana wapi. Ma ia taitasi ma fasioti I lona uso ma lana wō ma le late tua oi. Ona whaia le whanaunga levi whaapei ona whai atu ai o mose. Ua fasia le nuu I lea aso pe tolu ngā awhe o tangata. Ua whape atu fo I mose. Ia tō fia outou e outou I le aso mo Iova. E taito atasi I lona atali I malona uso. Ina ia tuina mai I le aso. Se manuia I ate outou. Ua o le tae ao na whai atu leo mose I le nuu. Ua outou whaia le agasala o le agasala tele. O le nei. O le a uanuae I a Iova. Pe ma whai ona o whaia se tong yola. Ona o a outou ngasala. Ona whai atu leo mose I a Iova, mana whai atu ai awe wa agasala le nuu. U le agasala tele na whai mo I lātou le atua auro. O le nei, pe ma whai ona e whaamangalo la lātou agasala. Ale ai, ia soloi e sea au I le tusi wa e tusi. Ona whetalai mai leo Iova I a mose, o le wa agasala mai I a te au. O te soloi e sea lava lea I lautusi. O le nei, aluia oe, tai atu ia le nuu I le mea na au whai atu ai I a te oe, whaauta, e mua atu lau angelu I o luma. O le aso foi o te asiasi ai, o te asiasi atu lau angelu, o le aso foi o te asiasi ai, o te asiasi lama I a I latou, ona o la latou wangsala. Ona teia le Iova o le nuu, ona ua lātou whaia le tamai povi, na whaia e Arona. Whaamanuia tele mai le atua, I le tātou whaitau ma whaanongolongo I lana whionga pa ia. A wai mai lona nganga ia I tātou, whaamana malama, a ia tū mau ia te ia le viinga, nei maho o atu lava I le whaavavau,
whaavavau lava. Amene. Tātou toi vi i le tua i lona vi inga. Se e tātou pūnano i lumo le tua e ala i le tātou te talo. Te talo o le whawhitai. Se e tātou wifo ma te talo. Le atua pa i ae, le atua o le langi. Na e whaia mea umalava i lau mata i sau. O lau alofa foi na e whaia ai le tangata. Ma tuu i le lalonangi. Ma tuuina uma i ai mea e tā ua mao ngā mō lona ola. O lau wha moe mā walunga ina i avea ma mōli mau mō oe ma lau walofa tūnoa. E au ai i tangata wha tua umalava. O na ifo ma tāpua i ma tō tuli atu i luma o lawa fio. I aso uma o lo mātou ola. O whapena foi o na mātou o atu i o luma le atua i le nei foi tae a fou. Se tāpua inga i a te oe. Ina ia mātou o atu i luma o le nofo ali o le alofa tū noa. Fola si atu le anganga vivi o lau whanau i a te oe. E oini tū ngā ma whawhanga tāo le soifuanga ua mātou o iai. Awa mātou langona pia lava i le aso ma le aso. Le ma whai o na tāo fia o le anganga whawhitai. Awa ua mātou wa aia lo alofa. Ua mātou wa aia lo wanga le lei. Ua mātou wa aia le whaamaoni ma le ame o tonu o lawa fio o mātou soifuanga i aso taitasi. Ma ua mātou atu ai le nei tai au whaatasi mau tangata. Ina ia avatu ia te oele vi inga. O le whane tanga o le whamanu mai le taele o mātou loto. Loto walangona le anganga whawhitai ma le vi inga o lawa fio. A wawa pupula pea le la o le mana malama o lo walofa tunoa. Ia so uma o lo mātou wola. Ai maise lava. I taimi e ponga ti ai le soifuanga i lalo nei.
Mātou atu le nei tai ao le tua. Mātou te momoli atu ia te oe le vi inga. Mātou whaafitai la wa fio le nei foi asa fou. Lo aso sa pati wa e whaau popo le soi fua ma le olo o tangata. Whaau wau wai so mātou whaa. Lo mātou wala wina. Ma se wha moe moe. Ina ia mātou tapo ia la wa fio. Mātou whaafitai la wa fio le ola ma le malosi wa e whaau popo. O lautou singa I taimi uma o lo mātou ola. O le mauti noa mai o lo mātou o iai I mātou. I la loifo o whaamanu malunga o a awa le lei. Mātou whaafitai le tua. I louta mau a inga sa saa mai. Mai se fo I le nei tai au maawa noa ua toe wheiloa iai lau whanau. I lunga o pe au o le ea I le nei aso. Whaafitai le tua. I lo wanga le lei ma lo wanga alofa. Whaafitai lo whaamaoni ma la wami o tonu. Whaafitai le malamalama o lo walofa tunoa. Wa sulungi ai I mātou. Sanga whaau popoina ai lo mātou malamalama I a te oe ma lo walofa. I lo fina ngalo mo I mātou ina ia mātou whaia o mea tonu ma mea lelei. O mea e tusa ma lo lava vi inga ma lo fina ngalo. Mātou whaafitai I la wa fio le atua I lo walofa sa saa mai tonu o mawhitanga I a inga. Mātua ma whanau. Wa vea lava maala ma sio sio manga. Whaafai lele ai le alofa ma le whetau siai. A fua mai tonu o a inga. O na whaasala lau atu o mātou ola ma le alofa tu noa o la wa fio. I le larolangi tele o lo sila sila ma vava ai mai. Ia I mātou o e ua ta ua o Kerusian. Ia vea ai I mātou ma whaapo ngai o le alofa. Ma le ola whetau siai. Mātou whaafitai I la wa fio le atua I lo tufa mai whaale nganga. E le ngata o leiloa. Ma le poto wa e au mai. Whaatof tof si ai o tangata. O mātou whaafitai foi mo nis tangata. Wa mawai lo mātou wa o onga whaale nganga. Whaamanatu mai ai ia I mātou lo mātou tiute tau ape. O le whaatua tua ia te oe. Le atuai mātou te whaafitai I lau fio. A wawa e sa saa mai pēa I o mātou wala. O mafau faunga le lei. O mafau faunga whaale nganga. E sanga utu fiai. O mātou wha moe moenga. Mātou whaatele nai. Le tamau a inga whaale loto. O le whaale tino ma le whaale nganga. E mātou te tufatu I o mātou uso a tangata. Mawhitanga o mātou whaia I tonu o e kālesia. Le tuai whaafitai mo le awa noa tāua. Mātou whetu whaai ailo walofa ma wha soa le si le fia ma le iloa. O oe ma lau fina ngalo e ala I lau tuspa ia. Lau tusi o lau wha manatu ma iei pēa ia I mātou wala e ao ina mātou uia. E ave se ai I mātou mai le agasala. Wha o so songa o lau mātou o whia ngai I le aso ma le aso I le lalolangi nei. O lau wha manatu mai lau tuspa ia. O lau wā ili mai e lau o fionga pa ia. Mea e ao ina o mātou whaia e mātou te alo fiai. Lo mātou loto atu I ia wha o so songa. Lau tuspa ia lava lea le tua. O lau avea mataitai tama ia I mātou wha atasi ma lo wanganga pa ia. O lau e whetala iai I o mātou loto taito atasi. Sili lava I la mātou whaafitai le tua. O Yesu ke riso o lo mātou o li whaola. Na e awina mai le lalolangi, ina ia whaia se tongi ola mo le tangatang sala. Wa umafoio na e au mai le whaavaa ma le moli mau, ia te I mātou e manino I la mātou whalong. O e wa whatuatua e le whano, ai lātou te maua le ola e whaavavau, e ala ia Yesu ke riso ma le ngā nuenga tongi ola wa umao na ia whaia. Mātou na nofo whaatalitali le ola nei le atua. I le toia fio mai o lo mātou o li whaolo Yesu.
Watulau e kale sia manu malo mau tangat whatutua. I le ola e whaavavau e pei ona e fola ina mai. Le tuai, ia, mautu atu ia te oele vi inga, o le whaafitai ma le whanetanga. I nei ona pōs i o le whaavavau lava. Amen. O se mawhauwhaunga whane nganga mo I tātou i le nei tai au, pei ona whaasino mia mai. Ia e le tusi whaitau aso ana au whaitau tuspa I o le lalolangi. Tusi sa tātou whaitau ina I le e soto I lon mata au pe tolu sifun ma le lua. Ia o nai whai upu, mai le sifun ma le iwa o tolu sifun ma le lima. Sa tātou whaitau ina I le nei tai au. A ua wha manatu au tuina le nei wha moe le nei aso, e peo le wha sinamanga lea. Wha pea o Ootia ona o le agasala. Grief over sin. What is grief? Grief is defined as a distress state of mind. It describes a deep feeling of sorrow or remorse over a loss. In our passage that we read this morning, grief over sin describes the feeling of Moses, as well as the feeling of God over the rebellion of the people of Israel against God. The Israelites built a statue of the golden calf and worshipped it. On their way from Egypt towards the promised land, this is where it happened. A few weeks after they shouted, God, whatever you want, we will do it. And yet they came to the foot of the mountain. Moses went up to the mountain. And here they built a golden calf. They totally abandoned God. And God and his servant Moses were grieving over this. And it provoked the holy anger of both God and Moses. Earlier in this chapter, Moses stayed on Mount Sinai for 40 days and 40 nights, meeting with the Almighty God. Now it was time for the prophet to go back down to his people. We can only imagine the joy and the beauty of meeting with God. So now Moses must be looking forward to going down to his people and deliver them the 10 Commandments and revealing the will of God for his people. But what happens at the foot of the mountain is not hidden from God's sight. The people built a golden calf and worshipped it. Then God told Moses what was happening back at the camp. The Lord said to Moses, go down from this mountain. Your people, the people you brought out of the land of Egypt, have committed a terrible sin. They have very quickly turned away from what I commanded them to do. They made a calf from melted gold for themselves. They're worshipping that calf and making sacrifices to it. The people have said, this is what is very important. The people of Israel said, these are the gods that led you out of Egypt. The Lord said to Moses, I have seen these people, and I know that they are stubborn. They will always turn against me. So now let me destroy them in anger. Then I will make a great nation out of you, Moses. But Moses intervened. What happened here is that the people of Israel had completely forgotten about the mighty works of God.
the only God who brought them out of Egypt by his power and mighty hand. So Moses came down from the mountain. But what a change it is now. The transition from facing a righteous and glorious God to now facing a dark world tainted with idolatry. And what a change from the sacred God to an environment tainted and stained with sin. The golden calf may seem insignificant, in human eyes, but this is a picture of man's rebellions against God. Grieving over sin of his people, Moses threw down the 2 tablets containing the 10 commandments and broke them at the foot of the mountain. In his anger, Moses did not wait any longer, but took the calf, burned it in fire, ground it into powder, and poured it in the water, and made the children of Israel drink it. They drank their rebellion against God. But someone was partly responsible for what took place. It was Moses' older brother Aaron. Aaron was a great man too, but he was flawed, particularly in that he was afraid of what the people thought. The Israelites were no longer worthy to be called the people of God, but only to be disowned and destroyed. Then God threatened to execute the ultimate sentence, making up an end to Israel once and for all. This situation would have been perfectly just because sin demands judgment. From the time of Adam, the Bible anywhere and everywhere insists that the wages of sin is death, and the Apostle Paul even said that in Romans 6:23. Yet, even in the threat of judgment, there were signs that God would show grace. It was never God's purpose to destroy the Israelites, but only to save them. But even as he threatened judgment, there were hints that he would show mercy. God and sin don't mix, so he judges the sin. And judgment for the sin is death. First, there was the simple fact that God commanded Moses to go down to his people. If he really intended to destroy the Israelites, then why send Moses down at all? The answer is that he was planning to save them through the intercession of their mediator. The Israelites hadn't sinned themselves outside the grace of God. He was sending Moses to pray for their forgiveness. The wages of sin is death. Ootia ona o le agasala. Whaawingaina le whaanoa po le Ootia ona o le agasala. O se tūlanga mawhatia o le mawhawhau. Whaamatala nai se langona lo loto. Langona whaanoa no lo loto no se maliu o se pele i le loto. O se ngase tūngā. Ua whaanoa noa fwoi mo Ootia ona o se whaamoe tā ua. Ua le mwhai ona whaataunu ina. I la tātou fwoi tau o le nei tai au. O le whaanoa noa ona o le agasala. O lo wha matalai nai le langona o Mose. Wha pia fwoi ma le atua i le fau vale o le nuo Israelu i le atua. Tā wha o Sofia ai le toa sā o le atua. A o ina sufi pe whaalalanu, pe li poi upo o le filosofia po le tau whamanino o le atunu. E eifeta lainga tā le whiangai e mo moli aini langona.
E whai ei se to matua o se ainga po o se nuu mafofonga o se nuu po o se ainga. Ine fe whaasanga inga po o ni fe sila wha inga. E mai se ni teimi e sa ili aini fofo mo ni whaafita uli e tū lai mai se maafutanga. Se tasi o ia la ngona e whaapea, wa leo ngā tasi le futia ma le umele. E so mātou whamoe moe, ma tūlanga o tātou o iai. O le whamoe moe o le taula mā losi lea. E tau lai eile wa ai mo ni manuia o loo lupe mo le lumanae. E a whai eile tau nuu ia whamoe moe. Wa leo ngā tasi la fuafuanga, ma tau nuunga ua tū lai mai. A se ese le whanau mai se whaasino manga mātua, wa leo ngā tasi le whamoe moe o mātua, ma tau nuunga wa o ia il whanau. A leso o longa le lei fo ini mafutanga, o lona winga wa le au sia le sini o le whamoe moe. E iei whamoe moenga wa le tau nuu ona wa iei se mea se wa whai. Ona ua whaofi mai i to tono ni mafutanga ni mea e ese mai, e mea na fuafuaina. A sao mai le anga sala i to tono se mafutanga. Ona le tau nuu le i se manuia, se fuafuanga le lei. Ona a vea lea mala e o tia ai le mafau. O tia ona o le angsala. O le whaupunga le o loo whaamanatu au tū i na aile, mafaufaunga whaale anganga le neia sa. O langona ia o loo mata te tele i le tala sa whaitawina. I le ngata o le o tia o le fina ngalo is, o mose le au auna le atua, ona o le angasala o le ifo i tupua le nua Israel. Ai o whape nā fo i le o tia lo loto o le fina ngalo o le atua. A wawa fuli tua lo na nuu i ate. O le fōlinga mai e le i atoa se ono vai aso talu ona alalanga ma tau tō oti Israelu i lumo le atua. Le mai o mea uma o e feta laima i ai ova, mātou te whaia lava. E soto e luas fulma wha, aron whaupeto. O le fōlinga mai e le i longa o na mango le toto o le whiangainga lea na sausau wai lātou. Ai o lea o matua maa lili vao alo lātou wha maoni i le lātou teletonunga. Ma le tau tinonga o na o lātou whaia i luma o le atua o mea uma wa e feta laima i ai le atua mātou te whaia. Ia o e se Israel, ai le i umātua o na tautou. O le tala sa whaita wina, e whase fulu ao, whase fulu pō na to e se ai mose. Ina walu i lunga o le maunga la te whengai ma mafuta ma le atua. Ina ia tuuina ma ia te ia papa maa o le tula fono. Ai tuuina atu ilo na uso o arona le whengai ma le nuu, ma le tausinga ma le vainga o le nuu. Wanu ese le taitai, a ua whae le avenga ilo na uso. O le aile leo mā moe, a leo ua sui atu le isi, e a vea ma leo mā moe mo se teimi le tu mā. Wa wheme mea ile nu, pe on tātou whaita wina. A wawa fiu e whaatalitali le toi fo i mai o mosi. O le fiu e whaatalitali ua tupu e ai tangata le mau whaao so songa. O le tamai povi aurua lea ua lātou fausia, o le taunu unga lea o le fiu e whaatalitali ma le lea on sai. Ma ua avea ai le tamai povi aurua mā tua ia i lātou. O lea ua pepese, ma sisiva, ma tāpua i le tu ese ma ua lātou soli pala ina ai le tu la fono, ua lātou wosi tau langa i le tua ese. Lātou solia le tu la fono e lua auane e whai mo oe ni atua ese i olum. Lea ua, tā umatuana amatu ia i lātou tu la fono. Ai ol wha le tonu tele lea tu lai mai. Wa tuuawa noa arona i mana onga leanga o tangata.
Wa le ngata wa ia talia auro mai tangata e fausia ai le tupua, a o le foi ua alanga atu i tangata Israelu e o lo watua le nei. O le na avei na e oe na i le nuu ai kupito. Se i tangai se tai whapea. Se alanga matua to i lalo le nei tangata o arona. Nea wa pepese ma ala langa mata puai maifo le nuu i le tupua lea wa fau. Lea wa osi tau langa i ai. Wa o fai arona ua alifo fai le fata fai tau langa e osi ei tau langa i le atua. Le atua ua taa. E le o lilo mai le sila fanga le atua mea nei e tutupo i le au vai maunga. Mai lana feta lainga i a mose i lunga o le maunga aluia o i le lo. A wā o lo nuu na e ave ina mai ai kupito. Wa le anga i lato. Wa vave o na lato o ese i le ala na o polo a i atu wai i ate i lato. A lale wa lato whaia le povi auro mo i lato. Na wa lato wifo i ai, ma whai tau langa i ai. O lo whaapea ne fo i lato Israelu o lo watua le nei o le na ave na e oe na i le nuu ai kupito. Ato i lalo Israelu. Na le leanga leo leanga ai Israelu e leo se manua mai fafo. O le manua lava mai fale. O fetoso a ina e leanga sala le tangata i ona tu ina nau maona mana onga leanga. O li liu ese mai lea i le ala e tatau ona savali ai. Vave tele ona ngalo ya Israelu ngalu e nga mana le atua. Na ave ina e la tau me e kupito i lona mana malona au malosi. Le ala ua wifo mose mai le maunga e peo na fetalai le atua. Ai se suinga tele fo i le mea ua iai nei. O le suinga mai le fea ngai ma le atua mamalu i le fea ngai ma le lalolangi pongi sa. Sui mai le mea pa ia i le mea ua pisi pisia i le angsala. Ma atonu e whaatau waa i le waai wha le tangata le tamai povi auro. Ai o le ata le o le ola te te o le tangata i le atua. A le langona o le tai a mio atua e peo mose. Na oso a elo na ita. Ita le ta o le ita mio tonu po le ita pa ia. A wā waia va aia le tali sa paia Israelu o le angsala. Ma ua matua o tia ai le fina ngalo le au na le tua. Waia lafo i fwai papa maa na iona lima ua nuti li ai lalo le mau. Ai le ingata i le faalinga o le o tia o mose ona o le angsala langu. E le itoe faatali ai ua tango atu loe le tamai povi ua susunu i lafi. Ua olo ai ua fai ma efu ua saa fo i le vai ma faa inu ai le whanaunga Israel. Ni o tia loloto o le au na le atu. O le faa inu o Israelu i le mea na lato fai. O le taunu ungale o le angsala. E te toe inu ai le ona o la angsala. E ile no fuanga o le tua inga ita lea e ta ua o le ita amiutonu. Po le lava se tu langa na o iai le o tia mo se ai sa sili ai le o tia o le finangalo le atu. O le o tia ona o le angsala. O se fai longa o se malosi fa le anganga. Awa te tinei le nei tu inga o tia. Ai a fai e te ita i le angsala i a fai tete ina ia awana i sopo tua oi lo wita. Awana i oso pā lo wita. E sopo tua oi lo lo wita, tu sa lama po le ita mi o tonu e te ono whaia lama se mea i le tusa. E te whaia fo i ni la fonga i le tālwhia ngai. Mai te toe sa le mō muli ane ai. E anga tonu ama nua o le fasili. Le awa fasili mose i Aaron. Le ale mea na whaia le nei noo i a te oe ina ua e wha o nei anga sala tele i a te ilanto. Ai se i wha uta i le tali Aaron. Wa e si la fiel noo nei mose,
ua le anga I latou. Ua latou fai mai ia te au ina faia ia mo I tātou se atua e mua atu ia I tātou. Io e fai atu ale nuu mawhai. E tosoa ina ngō fia le tō whā. E a vanga ngō fia le wha tautanga. Wha au soso ina ngō fia e fai mele anga. E au leo tu wai le nuu. Wau stai le mele anga. Ai ai on tua patatua o nei me uma. Ana le wha lava le a moa e ala il tala sanga a mose I le atua. Se manua e fasioti e le atua aron. O lau filifilinga e te manui ai. O lau filifilinga foi e taita ina ai oi le mea malai ai. O filifilinga a rona na toe lava a umailu na ora. A ua faile nuu maona alofanga. Ua le tu e failo na tofi o ia o le taitai. E ua aulo na finangalo I le mea se. E ainga le lei a le talia a rona na fai a mose. Ma le talia a tamu na fai I le atua. Ina ua fesili le atua ia a tamu. O ai ea wana ta watu ia te oi wa I le lavalava. O e ai ea I le la au na o whaia tuwai ia te oi e aua e te ai. Ai sa le tali a tamu. O le fafine na e au mai ia te au. Wana au mai ia te au le fuo le la au ona o ai lea. Le natura leo le mea o ta ua o le tau tuwai. Mona le tau tino le mea moni na tupu. Ai ua wha e le istangata le leanga na ia whai. E mwhai on so soni. Le wha o so songa. Ai le mwhai e stasio na wha malo sia I tātou. E mwhai on wha o so ina I tātou. Ai le mwhai e stasi on wha malo sia I tātou te whai se mea. E le tuson whai. I le mawhai on tātou alo o fia wha o so songa o le ola nei. E iei pēr wha o so songa se I o mai le unga. A o le mea ao na whai el tangata ke rusiano wha tua wha mahoni. E mawhai o na ia le long sa ia. I le mawhai o na ia wha longo I wha o so songa. I le mawhai o na wha malo sia mai el wha o so songa tātou te whai o se mea I le tusa. Pe wha o so oso mai a oe. E a vatu le atua I a te oe le malosi ma le lotitele. E te ena ai me le anga. Le o atua mose I le mea na tola wapi ai le nuu. Na li ua ai le siva I le ngatete. A wafoi wa o tia le fina ngalo le atua I le angsa. Wa li ua ai le lato siva I lo lato maasiasi. Le au soe ino le atua I le angsala. A wai le fe so o tai le ami o tonu le atua ma le angsala al tangata. E te tau ona ave ese ma wha ma le angsala le nuu. A le awala na wha ma ina I le angsala le nuu. E le ina tia pe ufi e mose le angsala. A sa wha sala ina le angsala. Sa iai le taui o le angsala. O le taui o le angsala o le oti. Na ala langa ma sisiva I le tae au. Ai le po le aso. O feoti. Le fia e fai le angsala. Ai wha fua se ia le o mai o le wha masinonga tonu o le atu. Fia ma sisiva I le tae au. Ai le o ifo I le po. O ave ese le atua o lato wala. Tō fia e mose le whanaunga a levi lato te wha o le oti. Na o ai tangata o lato uso, o wō mai lato te tua oi. Pe mai atoa le to tonu wafe o I lato. Taui o le angasala. Leo soe. I le whai ngō fie mai le tau ngō fie leo o tia lo loto le fina ngalo le atua. Ona o tato wangsala. E ao ina wha ma mafa le tangata ola I lona loto ma lona mafau le wha fia ina o le fina ngalo le atua alfsili. E wha fia wha pefea. O loo mo moli mai el tu stala I le tusi le au e peru le tandi al sili lea.
Fa mai ale ai fo I se whātua e le mawhai o na fia mai o ia. A wai te tau I le alu watu I le atua o na talitonu o lo soi fua o ia. O ia foi na te tauia mai o e matua sa ili I a te. E atila na sila whanga I me uma. E le lilo foi se mea leanga o le lalo langi I a te ia. E o tialo na fina ngalo o na o le agasala. Sila fia uma e le atua mea le lei ato foi ma mea leanga o lo tatou whaia ia sa uma. Mea tatou te whaia, ma mea tatou te mawhau wina I o tatou mawhau. A wae ati lana sila whanga I o tatou mawhau. Mea tatou te whaia I le ngato le sio manga o tatou ainga, ma mawhutanga o tatou whaia. Ai o sa solo atu a fo I te tonu o le kale sia le atu. O le tai ao na so ai. E toi fo I atu ai mose I lumo yoba. Ina ia whaatonga mo se tong yola mo ang salatele ale no. Ai lua vaenga o le talia le atua ia mose. Mua. Me mai le atua. O le wanga salam ai ate au. O te soloi e sea lava lea I lau tusi. Lona lua. O te avatua lau a ngelu e mua atu I o luma. O le aso fo I o te asiasiai. O te asiasi lava ia I latou. Ona o la latou ansala. E lea o tu mamaina I le atua le ansala. Ua whaatino ina e mose le ngā luenga whaale te tai. Po le ngā luenga whaale whaife au. Le ngā luenga whaale leo mā moe ina ia whaelo atu I tangata latou ansala. E whaisi o ngā onga o le taui o le ansala. Pe a o tia le fina ngano le atua. Ona o mea se tātou te whai. O le toi o atua mose I luma o le atua. Ina ia le whaia se alofanga pe ufi le angasala le no. Wa le mawhai o na ufi e stasi se angasala I luma o Ioba. A al men whai mose. Ia sa ili se tong yola mo on tangata. Na ia ofo I natu wai o ia ina ia oti sui ai on tangata. Pe leo ngā luenga tong yola fo I lea na sa ili mā lo ai lo tātou wali o Yesu Keriso mo I tātou o tangata ansa. O le oti alo loto le fina ngalo le atua malona lofa I le tangata ansala na ia le tāwhi ai lo na alo pele. E fio mai le lalolangi. Ina ia le whano stasi e whaatua tua I a te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Ia te ia lona vi inga e whaavavau la. Amen. Tātou te tāro. Le atua e lo mātou atua alofa. Le atua na e le tāu fia lo lava lo pele. Na te tu ua ai lo nofo ali I mamalu I le langi. Aia fio mai I le lalolangi ina ia whaia se tong yola mo tangata angasala. Mātou whanongonongo manino I lo fina ngano I le nei tai au. Fola si ai o mātou luma le winga o lawa fio. Lo winga mi o tonu. E ino lawa fio I le angasala. Ma e te whaia foi le taui ma le whaamasinonga o le angasala. E le mawhai e lo ami o tonu ona e sila I le angasala. Ma tau te whaafetaia la wafio. Ona o lo alofa lea. Wa e a fio I fwai lava I le lalolangi e ala I a Yesu. Ina ia whaia lea he tong yola mol tangata. Na maliu fasia ai lo mātou whaola. Ina ia tā pena se toe sa ili atu o le tangata I a te oe.
A o lau mea alofa foi o le whātuatua. E taua mi o tonu ina aile tangata. Wa tauina mai e lawa fionga pa ia i a te mātou. O le whātuatua mātou te whaafia ina ai lofina ngana. O lofina ngana o Ootia ona o le agasala. Ua mātou whaia pēa i aso uma o le mātou mola. E se ie tā pena mai o mātou loto. Ua whaama a pēa i le aso ma le aso. Ina ia avea o mātou loto e talia ina la upu. Whai i mātou matangata e ino i le agasala. A ia avatu whaama oni o mātou ola mo oe. Tumu le lalolangi nei whao so songa i aso uma ua sau mai tua sau mai luma. A ole iai o whao so songa. E te au mai ale malosi ma le loto tele i a te mātou. Mātou te ena ai whao so songa. Tele aina pa le tangata e maise ai lau tangata ua ta ua o le tangata wha maoni. Ta ua o tangata kerisiano. A ua pa wai le tele o taimi. A ua mātou loto atu i wha so songa o le larolang. Lea tu wai, se ie wha maa ngalo mai i a te mātou. Se ie ono sa ia ma wha pale mai i lau tangata a mio le tonu. A ua mātou whaia lava mea i le olanga nei e le tusa malofina ngā. O mātou winga ia mā mionga o tia lo loto ai lo fina ngā. Pei foi ona whātau te e ma o ese lo nuo Israelu mai o wala. A vea ia mea ma mea ia o ina ai o mātou loto. Mātou tuli mata ia le whaola tanga i le toe taimi. Mātou te o ese ai ma le lalolangi nei. Ai mātou te o atu e mafuta malaufi. Ma e au na au mai e Yesu Keriso le alava whaola tanga. Ia mātou salamo. Ia langona i le tangata le whaanoa noa lo loto ona o ana agasala. Salamo ina ai o mātou wola ia so Mātou te tali tonu. Ua lava matatoe le maliu o Yesu Keriso. Tā pena ina ai lo mātou wola whaafowina. Le ola taua mio tonuina. Mātou te sauwhanga atu ai lo oli e whaavavau. Ta mai, si liu alo maia o fonga. I le whaatonga atu a lau whanau ma lo nuu i le nei tai au. Wa e si la fia, to atu ngā o le ola o lo whenga iai mau tangata. Whaamai e peo na e si la fia. Le atu ai. Wawe mai se taimi. Te tafi e sea ina ai a mea uma. E se i toe mafuta lau whanau e peo na masani ai. Mātou te talo foi se i e whamanuia whai ngā malo. Ia e meise o matanga aluenga uma o lo whengai. Ma le tautua ina o tangata, i le tonga fitinga o tangata. Ia ma vatu i o tangata mea uma la tau te mo mia i le nei vai tau. A mailo file mō i te tonu o mafutanga. Whai ngā malo mātunu uma. Mātou te talo mo mātou uso kerisiano i Ukraine. Ma tu langa e peo na iai pangatia o i lato. Ona o pūlenga sā wā. Ai lato e o taita ia malo.
Se e fesoasoani mafaufau ma a o ia tangata. I lātou e ua avea ma taitai. Ina ia lātou te pāne i o lātou ainga. A whai lātou te alo lofa i o lātou te ito o lua ma whanau. Whape nā fo isi tangata o lo mawhatia i nai whanau o nai tina ma ainga. Lea tu ai. Whamanuia fo i atinu e ua lātou te lia tangata sura whai ma Ukraine. Na ia whamanuia i ante i lātou. Whapea fo isi o mātou atunu nei o New Zealand. Ia e mai se si o mātou atunu pele o Samoa. Lea tu ai. Ia te oilo vi inga. Whamanu ma le whanetanga. Nei ma se ia o le whamavau. Whamavau lava. Amen. Tātou toi vi ia le atua i lona vi inga ua Saunga.
O le nei, o le li lava e ona le manuia, ia foi na atu e ia le manuia ia te utou e le au noa i mea umalawa. E ia te utou malava le alofa tu noa le tātou wali o Iesu Kiriso. Amen. Ia tātou te tālo whai. O le manuia ma le file mua la wafio le atua le tama. Le alofa muti vale o le ali whaola o Iesu Kiriso. Ia o le mafutanga e whaavavau ma oe a nganga pa ia. Ia I lunga ia te mātou, ma mātou whanau, ma mātou mafutanga. Nei, ma se ia o atu lava I le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. O le tātou Sauniga Lotu nā le nei tai au. Te tonu o tō maua se tai au manuia. Ia whapena fo I vaenga te toi o nei aso. Soifua mai a manuia.